on aeg Intriikogu uks pauguga lahti lüüa ja džinn välja lasta. Täna saates. Täna õhtuses Intriigikogus läheb jälle kõvemaks andmiseks, kuid selleks, et anda, tuleb ka võtta. Meil õnnestus ju konfiskeerida siis politseilt mitu tundi videomaterjali selle kohta, kuidas PPA koostöös ERMi endaga hakkab oma töötajate vara sundvõõrandama. Kusjuures ohvriteks olid ERMi töötajad ise, kes siis pärast tööpäeva ERMi parklas driftisid. Rahunege maha. Ei, rahu! Mul on autod ja saage aru ükskord. Kuid politseiameti server pole ainuke, kuhu Intriigikogu liikmed sisse häkkisid. Puistasime ka ju Maksu- ja Tolliameti arvuteid ja leidsime sealt ikkagi midagi päris põnevat. Ja, me leidsime ühe video, mis tõestab seda, et juba tuleval esmaspäeval võetakse lisaks seenelistele ja marjulistele luubi alla ka kõik pudelikorjajad. Hei kodutu, teeme pudelite äraviimise üheskoos läbipaistvamaks. Pudelikorjajate õnnepäevad lõpevad juba sel esmaspäeval, kui jõustub uus pudelite utiliseerimisseadus. Kuidas ta äraviimine välja hakkab nägema, seda näete Maksuameti serverist pätsatud õppevideost. Sisuliselt on tegelikult pudelite äraviimine nüüd tehtud palju lihtsamaks, maksad saadud tulu pealt ära sotsmaksu, tulumaksu ja ülejäänud rahaga võid teha, mida iganes soovid. Lisaks on täna õhtuses saates veel väga palju sellist informatsiooni, millest pea- ja allavoolumeedia vaikib. Näiteks Arnold Rüütli kõne Riigikogu sügishooaja avaistungil. Ühesõnaga, Aktuaalne kaamera on ikka meie saate kõrval täielikult. Kuule, meil on intervjuu praegu siin. See on Uudo ju. Tšau! Intriigikutid ja kuule pilti tahab teiega teha. Muidugi. Muuseas, tänasest Intriigikogust ei pääse terve nahaga ka seesama Uudo. Sõõlale jäi aga siis üks blondiin Lõuna-Eestist. Jah, üks Kadrikene tee peale. Ta on täitsa maakas, ta on ka Võrust pärit.